أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa fo sinay, iri go sallam bora kulu marganta ga. Insha Allahu ta'ala, wane nga no ti iri wane darsu hinkanta. Risala ra Imam Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adat al-Anam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a wane risala kaŋ ga ti Nujumul Huda fi kawni nabiyyina afdal man da'a ila Allahi wa hada. Nangu kaŋ iri furo tira ra darso kaŋ bisa ra, iri furo muqaddima ra, iri ga tun kay nangu kaŋ Maulana radiyallahu anhu a ne hã, amma ba'du, wane banda, fa inni, a ne hã, amma ba'du, wane banda, fa inni, Maulana rahimahullah a ne hã, fa inni, a ne hã nga wo, munzu iddata sanawat, za jiiri yaŋ kaŋ yaŋ bisa yaŋ banda, jiiri boobo, asma'u, nga go ga ma, maqalan, sanni yaŋ kaŋ go ga fun boro yaŋ do. Nga go ga ma boro yaŋ wane sanni, yunsabu li ba'di ahli millati, kaŋ i ga damba ka sinay ga koy milla koy fooyaŋ ga, bi maana alsilaama yaŋ ga no i go sanney din koy. Millatul Islam, islamiyya, alsilaama yaŋ ga no i go sanney din damba ka sinay ga koy. Fi idadil khurafat. Wa ja'altuhu, nga wo Maulana Sheikh al-Islam, a ne nga wo kaŋ go ga maaray, nga n'i daŋ day, nga ne magar khurafat yaŋ day no, taari sanni yaŋ day no kaŋ i go te. Taari sanni yaŋ day no kaŋ borey go te, borey din ga, nga si ga sambu hala i ga du alsilaama hanno kaŋ ga hin ga sanney din duma salaŋ. Nga go ne magar taari sanni yaŋ day no kaŋ i go damba ka sinay ga koy borey din ga. Wa azimtu. To, Sheikh al-Islam ne hã sohõ nga dumbu. Nga dumbu. Nga dumbu. An la abullu qalami bi raddi tilka turhat. Kaŋ nga wo, nga si nga kalamo tayandi, ga ne nga ma sanney din yeeti, kaŋ sanni yaŋ kaŋ yaŋ nga mana yadda hala cimi yaŋ no. I ma du alsilaama yaŋ kaŋ yaŋ ga sanney din duma salaŋ. Hatta sha'a wa za'a, kala a to nangu kaŋ sanno wiiza, a kargasay, sanno go ga kargasay nangu kulu haray. Wa aksar ahlil asr, a saba nda mo, zabano kaŋ ra ngey go, borey baayaŋo kulu manti kala ummiyun. Boro yaŋ no kaŋ yaŋ sinda bayray. La ya'lamuna al-kitaba illa amaniya. I si tira bay, kala day naata-naata yaŋ day. Wa ma zahraf lahum ru'usahum. Da hari kaŋ i wane jine borey, i jeeri i se, i cabe i se, i taalam i se. Wa ma zakhraf lahum ru'asahum. Da hari kaŋ i wane jine borey taalam i se. Wo-din hinne mo no, boŋ no i ga dira. Min al-ghayyi wad-dalalati, ga tun darayyaŋ, boŋ daray nda darayyaŋ. Darayyaŋ. Ifo no ga ti Sheikh al-Islam sanno kaŋ a go ga kooro ka sinay ga koy a ga? Rahimahullah. A ne hã, wal maqali innahu ma thumma dalilun ala anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam afdal min jami'il anbiya arbabil haqa'iqi wal mu'jizat. A ne hã sanno kaŋ go windi nga no ti, wayna i ne way daliili si no. kaŋ ga cabe kaŋ Irkoy diya Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdal min jami'il anbiya. Hala way nga no bisa annabi ɲammey kulu. Arbabul haqa'iq, kaŋ annabi ɲammey wo manti kala boro yaŋ no kaŋ Irkoy Taala n'i no haqa'iq yaŋ, wal mu'jizat, a n'i no mu'jiza yaŋ. Sheikh Ibrahim ne, ha, sanno wo no go ga windi. To, sanni yaŋ da ye ga tonton kaŋ yaŋ mana to ba Sheikhul Islam ga. Wane yaŋ no to Sheikh Ibrahim yaŋ wo ga, kaŋ i way i du boro yaŋ kaŋ yaŋ go ga ne, Irkoy diya Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, way manti nga no bisa annabi ɲammey kulu. To, sohõ ra mo, zabani wane yaŋ ra, boro yaŋ go no kaŋ yaŋ ga yankar, way hala bumbo Irkoy diya no bisa takaharo kulu bumbo. Boro yaŋ go no kaŋ ga a yankar. Ni di sanni wane Albani, Sheikhul Islam wane sanno Albani kooro ga sinay ga koy a ga nga wane tira ra, ga cabe kaŋ Irkoy diya manti nga no ti ka bisa takaharo kulu. Albani kooro ga koy a ga da daliili fooyaŋ kaŋ ga a kooro ga sinay ga koy. A na annabi ɲammey ra afo bisandi, Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam. To, iri ɲa fo sinay Ibn Uthaymin, kaŋ ga ti Saudiya alfaga din, a go Izala alfaga bambatey ra. A wane hãayaŋ da tuuyaŋ fooyaŋ ra, kaŋ i ga hã, a ga tu sanni yaŋ kaŋ yaŋ si hagu borey ma salaŋ, borey m'i salaŋ i boŋ. Kitab Al-Manahi Al-Lafziya, tira din ra, wo kaŋ ay ga ma hay kaŋ Ibn Uthaymin ne. A se Sheikhul Islam yaŋ wo sanno kaŋ to i ga, kaŋ ma ga i na tira wane hantum nga no ti boro fooyaŋ go di kaŋ way hala way manti Irkoy diya no bisa annabi ɲammey kulu. To, wo kaŋ ay ga ma sohõ ra, sanni wane yaŋ mo kaŋ a go wahabiyey do. Ba day i mana bangandi, wo-din no go i wane aqiidey ra. Wo sabbay se ni si ma i ma ne Irkoy diya kaŋ ga ti takaharey kulu marganta jine bora, kaŋ bisa takaharey kulu. Kala day i ma ne day kaway diyawey, wala mo adamayzey. To, kaŋ ay ga ma hay kaŋ Ibn Usaymin wo ne. I na Ibn Usaymin hã a wane fatawa din ra, tira din ra, Manahil Lafziya din ra, safha 161, nga no i n'a hã. I ne a se hã, hunaka ahadun, i ne a se hunaka ahadul asatiza bi jami'atin. Way ustaz fo no go no, kaŋ go jami'a, ngey jami'a ra, yaqulu, a ga ne, inna qawlana fi nabi sallallahu alayhi wasallam ashraf al-khalq la yasihhu. Ngey wane sanno, iri wane sanno kaŋ iri ga ne Irkoy diya alayhi salatu wassalam, nga no bisa takaharey kulu, i ne way a si halal. Ustazo ne i se, jami'a ra no ustazo ne way a si halal i ma ci Irkoy diya se yaadin. I ma ne way Irkoy diya no ti takaharey kulu i jeera, i suubananta, ashraful khalq. La yasihhu, a ne a si yasha. A ne a si yasha, a si tabbat, manti hari yashanta no. Ifo no a ne i se? A ne hã, koyne haza wa inna haza. A ne i se wane wo, i ma ne way Irkoy diya no te darja nda takaharey kulu. Min ibarati tasawuf. A ne way, ustazo ne ngey se manti kala sufiyey wane ibaarey duma no, sufiyey sanney duma no. Sufiyey wane sanney duma no wo-din, kaŋ sufiyey ga no i ga sanney din sambu, i ma ne way Irkoy diya no ti takaharey kulu suubananta. A ne hã, wastadalla bi qawlihi ta'ala, wo kaŋ ay ga ma hay kaŋ a na daliili kayandi nda ustazo. A na daliili te da Irkoy Taala wane sanno kaŋ a ne hã, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Irkoy Taala ne nga ga taka hay kaŋ araŋ si bay. Hay kaŋ araŋ si bay. Yaqulu, a ga ne hã, inna la nuhsi khalqillahi ta'ala. Ustazo ne, yaadin ga, iri wo, Irkoy ne nga ga taka hay kaŋ iri si bay. Iri si Irkoy Taala takarey bay ka ban, iri si ngey laasaabu ka ban. Hatta naqulu, hatta nad'u, hala iri ma ce, iri ma ne kaŋ way, iri ma ne nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa min ashrafiha. Iri si bay ka ban sanku fa iri ma ce ga ne way Irkoy diya, iri diya wo no bisa i kulu. Iri si takaharey bay ka ban sanku fa binde iri ma ne Irkoy diya bisa i kulu marganta. Za kaŋ Irkoy ne nga ga taka hay kaŋ iri si bay. Yaadin ga a diyaŋo ga a ga hin ga te, hayey kaŋ yaŋ Irkoy ne nga ga taka kaŋ iri si bay din ra, hari fooyaŋ go no kaŋ ga hin ka bisa Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam, a wane mayo ra. Ya wo no a boonu nda aaya. To, kaŋ ay ga ma hari kaŋ Ibn Usaymin, kaŋ ga ti Wahabiyey alfaga, a na jawaabo no nd'a. Fa ajabtu anha al-mashhur inda kasir min al-ulama. Sanno kaŋ ga ti sanni banganta, bayraykooney i boobo do, waani-waani sufiyey nda ash'ariyey, nda Irkoy diya baakoy kulu marganta, nga no ti itlaqu hazihi al-ibara. Ibara wane wo i ga a taŋ ga koy Irkoy diya ga kaŋ anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam afdalul khalq. Irkoy diya no bisa takaharey kulu, kama qala an-nazimu, danga mate kaŋ nazimo a na a ci nd'a kaŋ ga ti a Sheikh Ibrahim Laqqan Jawharatu Tawhido ra, a ne, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyyuna famil an shiqaqi. A ne, takaharo kaŋ bisa takaharey kulu taŋandiyaŋ boŋ, nga no ti iri wane annabi ɲamma. Ma si iri ga fun fo caraw fo kulu ga, ma si ba kakaw da boro fo kaŋ go ga fo caraw wane te ni se, kaŋ go ga fo caraw wane ciina ra. Wala ni wo, ma si fo caraw kulu te wane wo boŋ. To, a ne, sanni wane no ti mashhuro bayraykooney do. Ibn Usaymin no ci yaadin boŋ. A ne, koy ka ma, wo kaŋ ay ga ma nga wo a mawqifo. Manti a mawqifo no wane bo. To, sohõ no a ga ba ka nga mawqifo ci. A ne, lakin, amma day, al-ahwatu, wo kaŋ ga wisi ka windi, wal aslamu, da wo kaŋ ra hallasa go, naqulu, nga no ti way, ngey ma ne day, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidu walad Adam. Iri ma ne day, Irkoy diya wo, nga no ti adamayzey jine bora. Wa afdal bashar, iri ma ne mo, nga no bisa gaahamancey kulu. Iri ma ne nga no bisa gaahamancey kulu. Wa afdal anbiya, iri ga ne mo, nga no bisa annabi ɲammey. Aw ma ashbaha zalik, wala hari kaŋ ga hima ka sinay da yaadin. Wala hari kaŋ ga hima ka sinay da yaadin. Ittiba'an lima ja'a bihi an-nassu. Wayna iri ma gana, ganayaŋ da wo kaŋ nassu ka ga cabe koy a ga sabbay se. To, wo kaŋ ay ga ma, a ne, way, wala a'lamu. Ibn Usaymin, Wahabiyey alfaga, a ne, wala a'lamu. A ne, nga si bay. Nga si bay ila sa'ati hazihi. Hala ga ka nga lokaco kaŋ ra nga go. Nga si bay, hala ga ka nga iri lokaco kaŋ ra nga go. Kaŋ a ne, hala ga ka nga lokaco kaŋ ra nga go. To, nga si bay annahu ja'a, hala way laabaari fo ka, ka cabe kaŋ anna nabiyyuna sallallahu alayhi wasallam, kaŋ Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam, afdalul khalq mutlaqan. A ne nga si daliili kulu bay hala ga ka sohõ kaŋ ka ga cabe kaŋ Irkoy diya a bisa takaharey kulu marganta mutlaq taŋandiyaŋ boŋ. A ne wane nga si a bay, nga si daliili kulu bay wane wo boŋ hala ga ka sohõ. I ma ne way Irkoy diya bisa takaharey kulu fi kulli shay'in, hay kulu ra. A ne hala ga ka sohõ nga si wo-din bay, nga mana di daliilo jina. Kala a bu mo a mana di daliili. Kala a bu a mana di daliili kaŋ ga cabe a se kaŋ way Irkoy diya a bisa takaharey kulu marganta gaba daya hay kulu ra. Subhanallah. To, wane nga no ti nga wo a wane mawqifo, Ibn Usaymin. To, a se no ni si ma i ma ne Irkoy diya kaŋ bisa takaharey kulu. Kala day way ngey ma ne adamayzey jine bora, wala ngey ma ne annabi ɲammey jine bora, amma manti day i ma ne a se takaharey jine bora kay. I ma ne a bisa takaharey kulu, a ne nga si daliili bay wo-din boŋ hala ga ka sohõ. To, nga no Shaykhul Islam ne way, nga wo kaŋ laabaarey din go to nga ga, nga go miila day kaŋ taariyaŋ no, nga si miila hala alsilaama ga hin ka wo-din ci sabbay se. Nga no Maulana rahimahullahu ta'ala, a ne, faqiftu. To, kulu nga humburu. To, kaŋ borey baayaŋo kulu zamano ra borey, i manti kala boroyaŋ no kaŋ yaŋ manti bayraykooni yaŋ no. Hari kaŋ i wane jine borey daŋ i fundey ra, wo kaŋ i taalam i se din, wo-din boŋ day no i ga dira. I ka ga raamay baayaŋey kulu, hari kaŋ i wane alfagey ci i se boŋ day no i ga dira. Wahabiyey, da i wane alfagey ne i se Irkoy diya sinda darje fulaana, wallahi wo-din boŋ no i go. Da i alfagey ne Irkoy diya mana bisa takaharey kulu, wallahi wo-din boŋ no i ga kay. Manti hay fo kulu se, kala day janga fahamay nda janga taasuyaŋ. To, a ne, faqiftu an yasghi al-awamu al-jahlatu ila tilka al-khuza'balat. Shaykhul Islam ne nga humburu. Awaamey, borey kaŋ sinda bayray, i ma si koy ga furo. A ma si koy ga ni yoole. Jaahiley din, i ma si koy ga siiri, i ma si koy ga yoole ga koy ila tilkal khuza'balat, taaray din ga, kaŋ manti cimi yaŋ, bora ma ka ne ni se, way, nga si daliili kulu bay kaŋ ga cabe ga koy kaŋ Irkoy diya no bisa taka haray kulu hay kulu ra. Alhaali ga mo Irkoy Ta'ala ne Irkoy diya se, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Iri mana ni samba kala day ni ma te suuji taka haro kulu marganta se. Wo-ne mana wasa daliili. Boro kaŋ te ni se suuji a mana bisa nin. Boro kaŋ a ma ga no Irkoy na ni suuji, bora din mana bisa nin. A bisa nin. Yaadin ga a bisa taka haro kulu marganta. Zama se Irkoy n'a te suuji taka haro kulu marganta se. To, Shaykhul Islam rahimahullah ne, hã nga humburu awaamey ma si koy ga sundu, i ma si koy ga miri, ga koy taaray din ga. Fa qayyadtu lahum jawaban. To, wo-din sabbay se no nga na jawaabi dunguriyandi, nga na jawaabi tafar i se. Nga na jawaabi tafar i se neewo, jawaabi dunguriyo, mukhtasaran, jawaabi dunguriyo. Qadara himama ahlil asri, aw qadara himam ahlil asr. Jawaabi dunguriyo borey, lokaco kaŋ ra nga go din borey wane himma deedandi. Wala mo jawaabi dunguriyo kaŋ ga deedandi nda borey wane himma, manti tira bambata. Wa mattasafu bihi min qillatil mubalat. Da hay kaŋ zamano borey ga sifa nda ga tun kaŋ boro yaŋ no kaŋ yaŋ i wane kulayaŋo ga hanse ga kayna gumo bayray ciine ra. I si kula, i si hin tira beeri ga kay ga caw. Tira dunguriyey no ga te i se. Fa qultu, nga no Mawlana Shaykhul Islam ne hã, ay ne hã, inna tafadula bayna al-anbiya'i mazkurun fil Qur'an al-aziz. A ne hã, bisa carawandiyaŋ bayna al-anbiya, annabi ɲammey da cara gama ra, hari no kaŋ mazkurun. Hari no kaŋ i n'a filla fil Qur'an al-aziz, Alkur'aana suubananta ra. Irkoy Taala salaŋ a boŋ. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya mo, afdalul anbiya'i, a bisa annabi ɲammey kulu, wal mursalina, da diyawey kulu marganta. Wa haza awdahu minan nahar. Shaykhul Islam rahimahullah a ne wo-ne, hari no kaŋ a bangay ga bisa zaari. Fala yahtaju liddilalati, a si muraadu ga koy daliili kayandiyaŋ ga. A si muraadu ga koy daliili kayandiyaŋ ga. Qala, nga no doonukwa ne hã, fa kayfa yasihhu fil azhani shay'un mata ihtaja an-naharu ila dalili. Mate no a ga te ga yasha lakkal ra hay fo? Hala day zaaro muraadu ga koy daliili ga, i ma ne hã way zaari ra no iri go, boro fo ma ne kande daliili kaŋ ga cabe kaŋ zaari ra no iri go. To, ni bay, haya, a si muraadu ga koy daliili ga koyne. Hay fo si hin ka yasha lakkal ra. Mate no, fa kayfa yasihhu fil azhani shay'un. Mate no hari ga te ga hin ka yasha lakkal ra? Mata ihtaja naharu ila dalil, waati kaŋ i ne zaaro muraadu koy daliili ga. Boro kaŋ way zaari, araŋ go zaari ra, araŋ ne zaari ra no araŋ go, a ne ma kande daliili. To, ni bay day bora din, da i ne a se hay fo, a ma jaŋ ka yadda wo wane wo banda ciine no. Yaadin ga hay fo kulu si hin ka yasha lakkal ra koyne, za kaŋ day zaaro bumbo muraadu koy daliili ga. To, yaadin ga wo-din sabbay se, boro kulu kaŋ ni di na hari bangante fooyaŋ kar, to, yaadin ga nga wo i si a ga, manti a ga no i go. Manti a ga no i go. To, nga no Shaykhul Islam ne hã, wa haythu annal mukhatabat ma'a ghabiyyin min al-aghbiya naktubu mujaratan ma'a ghabawatihi bi nasbi dalalat wal ayat. Do kaŋ sanno borey ngey go ga salaŋ no ga marga nda boro yaŋ kaŋ si faham. Zama boro kulu kaŋ cabe kaŋ Irkoy diya mana bisa taka haray kulu, yaadin ga boro no kaŋ manti fahamante no. Shaykhul Islam ne ngey ga hantum sanni yaŋ kaŋ yaŋ ngey go ga simbo ga sinandi no ga koy danga boro yaŋ kaŋ yaŋ si faham ga. Bi nasbi dalail wal ayati, ngey ga daliiley nda aayey sinji ga n'i kayandi. Fa naqul, Mawlana Sheikh al-Islam ne, neewo iri ga ne, nassa al-Qur'anu anna Muhammadan rahmatun lil alamin. Alkur'aana a nassi taray kwaaray kaŋ Irkoy diya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a manti kala rahmatun, suuji no lil alamin, takaharo kulu marganta se. Suuji no takaharo kulu marganta se. Wane hinne wasa daliili kaŋ ga cabe kaŋ Irkoy diya alayhi salatu wassalam a bisa takaharo kulu marganta. Insha Allah, ne me no iri ga gaayi do kaŋ iri na alkawli sambu minti 20, darso ma si bisa yaadin. Insha Allahu ta'ala, wane darsi hinkanta no. Iri ma care kubay darsi hinzanta ra. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.